दाबो ओमफ्राय नायनाय बायनानै बागै थांनाय बाजाराव दाम बायनाय न Hello guys, norok jotono haini hai lamsugo tai sani katal vlog norok bahai tongbai khakhayo kahamno tongna hinoi tamni gai kisa tension nungjak pujani dress mai ni aboni bagai daily vlog tuman liang gai tabuk hingkai nodi kinaro kisa phaijak mind fresh khaina bagai video kisa khaiga no hinoi tama ha kokile gai tabuk nodi kinaro photo bujangna ni thang tongo hingkai Norong na joto share khainai tini tam khainai gai charing chimi vlog star khayo ingo kol mas hai boy ingo gai yak yu kata gumul hapen bai ti sa toi thugo 따뜻 하다튼 거kai 이모 아기야 바리 똥마니 오 보khai lama tongmani o bokhai lama tongmani o jaga o bokhai jeng lama himani bazar thangkai lama himani obose tabo usuk jorang thangka tui pladungoi omo hingkai khet tongmase khet agi rogo bidu khakrunu phano obokhai khet tongmani obose tabuk lama ongkha lama khetche lama oiko edi oborok togrok birei thangpai layo negidi nok jaga naituk laikha sari gong sakapla horungnani bagai jaga thunani bagai jaga naituk thanglai kata borok bo gai oro bit beraru layo mui kuthung kai layo kai tui kinarok pura tongthok tabuk maisingo kai aram nangsugo beraina bagoi jengkai berailai tongo borok kai thunglai tongo musalai tongo naigari angke kisa reels video rok khlai tongo khlaina ringya musana ringya phana haino khlai tongo surok tulang thambai ka bui ayang nar ni se yang naro tui charo phayu ta dar musungno sal thangka gai ko mai mi songna nai tongo mai to box saka muibo tabok box sanai ko khakulo bai muya songnai ge butui kutung khairnai tamkai muya hingkai tui kutung ru khaise tui burungya kothongo obon bagoi tui kutung khai ruwa ang hingkai tabok kai mosorok dengi gudu gana muyo rubai gana rubai kha mosor bo buslei si kufur ka nugo tongkha karai bo kosom hingeba mai bo kutuk saka gai singkai mui poni potham songjai ga do gabon bagai potsano songo on bagai ang asuk suk video rok khlaime ta tamninga daily norogo hai mawang nainani sela jang na hine ang video rok rojagya gai tawo kisa rangni kisa problem mung tongo hingkeba kholobai rui tong hai ko berama rok joto mui kuthong rubai kayang maibo kholobai kha kai tabu kisa kolai rugana kolomani koljai ko nini berama ni kalat nokmani padamang panjak mui ba khaklu bai muya norok sa basa khaklu bai muya kisa sabai tui rok tu kubai kha tabu kha mai bu sabai kha khopsa hingai tabu hingai norok bai kaisa share khainani nai tongo hingka ani piggy bank da heno bu chikon dekhai je rang jom mani he obono open khai phungnai busuk rang khano rong no share khainita kai ani busano mani kaisa tu pairena hine ang khate manita hinga busukun phasaimia hingai khat dajaya balok suka hingai ulo taisa ketal pai dasian hine tabo obono open khai phungnai busuk rang khano rong no share khainai norok nai tongdi choya karoi gai ang joto share khai tongnai obo busuk rang ani busano tam pairi nan naigana gabo bufuro jom mani saidiman engka shib puja puru gai ek bosor kana nai tongkha durga puja sokpaina nai tongkha ek bosor to kaya khoto phano khulugui nai sinai tam gai tabo rang kri kho oboni bagai ulo taisa rang gai jomok sinai daily no gai tabo ketal pai jomok sinai ta gabono to rai khibi sinai tabo nai
Cái có này có chỉ có tia bút xúc tông này cái nào rồi ở bên đây cái sẽ ăn rang sang đi mà đi bay này này yang ni sim sih ramai hay đây à bon ăn đây mà đây đang thì thằng này lẽ này đi kiên trì sẽ buộc ya kiên trì busuk nó là cái sao comment cái salad tara tari busuk rồi không blade cái này ủa sao cái này lại blade đó không ủa sao cái này nó không kiên trì buộc ya ta blade beda kan atam kai plastik ni jase atam ba kiri rana nai khang tabu rang ni kala thangai paina ni kiri jagai rang ni bisi dukha kai ek bosor ka khang kai rang ni kala ro thangbai ni se hinai ang tabu rai nai tofana puja bo gana khang ba ani busani kunjuro unko kunjuni da paine bukung ni da paine nai kana godana ni da paina ikorai parka apa kikalain itu girate rak ingo sakti juga ikonai deh बहुत मनी है देखो अब ना तब इनके नहीं नहीं गनी नहीं करना तब खाए जो तो शे बुसु दुईटा कारी लगा प्लास्टिक की बुशा कर खा हेलो Này cái này đang kesam botongku, eksotik kesam. Kamu? Tani. Eksotik kesam. Kan bang, angkat. Oh eksotik ketal. Oh eksotik kesam, pakai setengah itu. Lagi nih rang, bay? Tahu nih rang. Wah, mati kok kata. Enggak. Enggak tuh busuk pun nih. Rai bis tiga kota tongnya. Bayang. Ayo. Pintu. Tang sudah. One aja. One kiri ya. Kiri. Hah? Kok? Orang hinggai 200 tiki bay 500 tiki. Hinggai orang hinggai 100 tiki mamang, orang hinggai 20 tiki mamang, orang hinggai 50 tiki. Hinggai apa tabu ani busano tampai dulu naik kana. Hinggai pai dulu nih bagai tangnai bazar tampai nya norok logi doi tong di, nai tong di tampai nya. Apa tuh rangkom ko. Next vlog of funuk sinai tampai nya, hinggai norok naising tong di next vlog.